Tatu Tapua'iga le tu. Whetara atu foi o ia, moni, o te whai atu ia te utou. E le talia se perfeta I lona nu moni. Te tatu talo mo le anganga pai. Tatu wifo ma talo I le tu. Matu toa mai lo malu pai ia le lia le tu wae. Le matu Tapua'iga tu whatasi ma lo watunu. Mātou whawhitei longa le lei malo walofa nei Taeao fōu wa e whangu mātou nei la mātou malolonga o le pōngi sā ua mou malie wa anga I mailo mālama la matele whawhitei lo walofa le uma malo walofa e whamaoni lo walofa o na mua na nafi o le so I e lua e taunu lava I le whawavau whio mai anga pa iaia whio mai a manawa moi mātou whatatari atu Mātou whaia Tapua'iga le nganga ma le whamaoni Ia o atu le viinga o lau fio Yesu Keriso mātou wole ma te talo tuai nei Amen I tātou vi le tuai sona viinga o saunia O le whaitawina o whiong pai a le tua.
tusi o mai le fasinonga le tusi feitawaso le kalesia tala lein famawina e luka o lona mta upu e fa o te feitawina nisi o fai upu mai le lus fulma le lua se ia o atu i le tolus fulma le fitu e vangali a luka o lona mta upu e fa feitawina nisi o fai upu a le feitaunga atoa o fai upu e luas fulma le lua se ia o atu i le tolus fulma le fitu. Tatu whalongongo whetele meo le tua, ele whaitawino nisi o ana fionga pai. Ua la tau vi uma i a te ia, ua ofofo i upu alofa na pa uma i lona fafonga, ma ua la tau whaiane, e leo le atali i ea le nei o Iosefa. O na whitalai atu lea o ia i a te i la tau, e whai mai lava o tau le nei upu whatusa i a te au. Le foma ie, i nā whamarolo ia oe i a te oe, o mea umana whaia i kapa na umi, na mātou whalongo i ai, ia whaia fōi i nei launu moni. Ua whetalai atu fōi o ia, e moni au te whai atu i a te utou, e le talia se perfeta i lona nu moni. E moni foi o te whai atu i a te utou sai Israelu i ona pō e lia. O whawhina e tō tele ua oti a lātou tane. Na puniti ai le langi i tausanga e tolu ma masina e ono. Ua onge tele aile nu uma. Whetara i ane, whetara ifo, whaamaram lama, whaamanino atili. E le anganga pa ia o le tua teito tasi mo i tātou uma. O inga moni o nā fionga sa tātou whaitau. Whaatu maupe i le tualona vi inga e whaavavau, e whaavavau lava. Amene. La ngore sofa malo le tual tamale alo ma le anganga pa ia. Ia maria ia te utou uporo ngutu mafofongo lo loto. Le lia le tual tātou papa ma le na tongi o laina i tātou. Manatu tongia wa mai le tusi whaita waso. Mo i tātou, manatu a tō le vai aso. Lo iai nai upu whapea, o le tala le lei a luka. O le tala le lei a luka. So soa nei ma se tasi o whai upu. Sauni mo le ngā luenga tālai. Sauni mo le ngā luenga tālai. Manatu tōngia o le so. Whetē na inga ma le pule. Whetē na inga ma le pule. O le tala lei a luka o lo o mautino lava i mata o le whatu tua. Ia e teinane foi o taumo whainga uma la tau e su e le tuspa ia. Ina ia vātou, ina tātou vā ai i mea whaitino. O mea e saunia le tua e luna nganga. O le atua, o le anganga e leo se tangata. Whingalo pai o le atua e leo tātou manatu ia. O ala foi o le atua e leo i tātou lea. Whingalo pai o le atua e tusa o le tusin whaitawina. Talai e Iesu Keriso i le moto o tangata. O le aso le nei ua tuina mai e le anganga i a tea le pule ato toa. O le pule leo tamu whaia e Iesu e whailo atu ai maise o tangata whanongolongo mai lato uma o tau muli pea i a te ia i le aso ma le aso. O le tala inga a luka ia saunia i tātou molan tala lei ai maise o le ngā luenga tala. Le mtaupu ato lava lean whaitau o le taupu e wha o le vai evangalia a luka. Pe a vai manino i ai e a mata i le whaasosoina o Iesu e le ngata o le sitoftofu a le ti Apolo i a Iesu o mea tau me ai se i e whaliliwina maa ia pe au e fi ai tala Iesu e le nau me ai
e o lai tangata. A wai o lava i talainga ma tulenga, ma saunoanga o malelenga, ale atua, tasina me ai. O me ai whaleanganga. Toi tam whai atu le tia Apollo i le whaososonga lona lua. O vavai atu le tia Apollo i le matanga o fio le lalolangi. Ua whapea mai upo le tia Apollo i nā i foi mai i atea. A ua au te avatua i ate oe le matanga o fie lea. E whai ma oe. Tala Iesu e na o le atua e ifo i ai. Tō tasi lava le atua e ifo i ai tangata uma. Mawe lunga le malu malu. Mau whapea o na whai atu i eriti Apollo i nā oso i le lo. O leo Apollo ai le atua i ana angelu e sapsapai o ma sapsapo. Ma taritaria mai oe ina ne i tu ia lo vai. Tala Iesu e na o le atua e tō tasi e ifo i ai. Na o le atua fo e saunia me silsili o me lei me matangofie mo i tātou. Ina wanga Iesu i lantala inga o le whāwawina i e saunia o ia mo lantala le lei. Mai ua ngalua i Nasareta ia ma ua tala i pe ilone nu. Ai maise o taftafane o Nasareta sa ta ua Iesu o Nasareta. Ai sa ua ta ua Iesu o le tama Nasareta. Na whāwawina le soifua ngalue o Iesu Keriso i tono lona nu i Nasareta i Karileia. O kapa Naomi i le ai sa ngalue ai Iesu o loo i ai ni mau whailonga. Sa iei wawenga. Sa iei ngā lunga mana. Whaalia i lato uma le pule ao ao. Ngā lunga o fofongia ma le sirisiri ese Iesu Keriso. Na sao nia lona soifua. Na iei nā ia o ni tangata ua vavai ngā lunga Iesu na whapele o lato tala. E leo lea tali e lea o Iosef. Le foma ie ia e whamalolo oe ia te oe. O le aso o te whai ai le nganga o mea silisili ma mea lei mo o tō. O upuia na sao no mai tangata. Ma fau lava Iesu e pe whoringa mai e winga lua. E whoringa mai e wha tau whai. E wha tau suai ia te ia. A le tari lea Iesu na matu. E a mata i le perfeta. E le talia se perfeta i lona no moni. A tonu e leo malamalama ia tangata na mulimuri a Iesu. Po le ale wingo ana saunong. Peitai elo atu Iesu le whaiupu mua lea. Sa tō mtawina i tato uma. Le foma ie. Se ia e whamalolo oe ia te oe. A e tainane foi. O upua, o lea tali e lea o Iosef. Manatu e o umalawai tātou i to ina. To inga langona ia. Langona pe e whaa winga na ngatai nisi. Le whaa winga upu. E sila atu Iesu le lo loto ma le mamao. O saunanga tangata ia te ia pe tau whai ilon tama. Lona tama whale lalolangi. A mea ane, o le whatau mana whasiri Iesu, ma tau atu Iesu. Na o mea whale anganga watu uina mai e le tua. Ia te ia o mea uma whale anganga. O le anganga lenga lue tonu ia te ia. Awane i tau whatau waina se tasi. Lona tama whale lalolangi. Awane i pe whoringa mai e ulangia Iesu. O wawenga ian whaia. E whapena whole lato tali mai e peo na whapea mai. Le foma ie. Ia e whamalolo oe ia te oe. O le winga le tali e Iesu. Ia matualo loto le vai au tau. Au ato te tau whai. O le winga whole foma i o tau mwhai Iesu e mamori atu. O le foma i e whamalolo uma au tau ngase. Tu ato e le nganga mani mawhau. O le wha mamafa Iesu, awane a vea le tofi fo mai. E wha apea e tauai le tūtangata.
o ia o le fomai na na sau e whamalolo oe ia te oe leo e se tasi whapea mai ua lātou sira fia o le atua lea lea lātou te tautala iai whapea o whtale fo Iesu le lava se perofeta e talia i tono nunu aisea o tō winga ia o tō tala ia e whai il perofeta e solo mua ia te o tōu a wala e le mawhai ai o na whai se perofeta se vāvenga mo tono le tonu whai lole Iesu Keriso le isi whatusa na ia matua mawaa mausalilo na whiringalo aua te ulangia le atua pe aua foi te whatau suwai le atua ma na upu aua o upu le atua e le o upu ia le tangata ua whai e Iesu Keriso le isi whatusa ia po le isi foi ata atoa le o langa o tātou whamaisa ia whawhine uotia latu tane i te tono Israelu le fia se fulu fia afe o tausanga pe taina le tasi lava le whawhine na otina na tane na wina ia le tua le wha manolonga a toa ma le wha oloa ina le tua o le whawhine na le whawhine sare fata i le aio sai tonu o le whawhine foi nei sa punitia ai le manuia o manuia whapea i le tolo tausanga ma le ono masina i le ongi sa ve sia ai ma tupu i tonu o Israelu i eo na po to e sa uno atu Iesu i le isi ana whitalenga e whapena fo le ngase leo le pela o le pela sa to tele i tonu o Israelu pe taina le to tasi pe tasi le pela i teimi o le perfetto Elisaia na wha manoloina i le atua se iwa ai umai ai le pela o Israelu o na lato wa mio lama lea e whai perfetta uma ua tuana i atu o le tau whai o le wha o ngā winga upu e winga lua wha o ngā winga upu e wha tau suwai ai i le tala inga o le tala le leia le atua o mai upua a Iesu tasi lava le pela wha maina na o na manu le suria o inana i loa ai e tangata uma ia ua matua teia lava i la tau le tali a Iesu o le whetena inga i le vā o le pule a toa ma i la tau na whaia le pule a tato wawa i loto i ai o i tato umana whaia le atua i lana pule ao a le tali lewa mai e tawala i wawenga sao nia le atua mo lantou ai e le o manatu Iesu e tauna o mai se tali whapea o le tali e fia vi ia ai e fia wha tangata i loa ai e fia wha lia ai awai e avela latu wha mu ia i mea o wa aia i mata o le ola fia vi ia o le tangata e mwhaion tatu whapea e wha leanga ina i tō whinga e wha leanga ina ro so i fua wala wina i au fe au mau ngā luenga pe lava ona sa nia e Iesu le whaita wina le tuspa ia i te tono le malu ina whata asfun ma lua on tausanga ai nei te walu se lo matua te walu se toina te o se taulanga mai o le tama matou o le tamatiti matou vai lai titi o le tamatiti a leo mo whaino whesa ngai ia matangata iuteia o perfeta lotu iuteia ia te nene fu tangata iuteia o tangata satu kaio ia o le autusi upu whamai o whesa ngai tono le malu wa o Iesu upu whavivi upu e le taria e ngofie i le tangata e manatu ma mawha i ngā luenga le atua le ngā luenga ua wala wina i ai o wane i whao ngā ina ni upu pe tau whai i le atua i a ma le tātou whisanga inga ma le atua a le alena whitala i Iesu le amtanga ua ia tau le nganga o le nganga foi lea na ufai ei mea uma i Kapanaumi a ua foi mailinu ia e whaia mea uma na mātou whalongo i ai na e whaia i Kapanaumi i te tonu lo nu ma Iesu aua e le taria ina se perfetta i lona no moni aisea o winga o tangata e whapena e whaasiri tofo inisi o teimi pe e whaasiri au pule e whete nai ma le pule a wao Iesu Keriso
o le tua lava na ia whaia le pule ao ao malamba. Na whaia le langi, male lalo langi le na pule ao ao. O lea le wheau mo i tātou Samoa. Wheau mo i tātou le kalesia, mo tātou tangata whatuatua. Ia tātou wheau mga luenga, awa tātou te umufono tala, i mawhia tofu ina, ia le ngā luenga le tua, i au lau whanua mo lau ele. Ai atono lau ainga, lau nuu ma lau kalesia. Ai atono au wheau mau ngā luenga. So se vai panoa le ola ua ngā lue ai, o ese whete na inga ma le pule. A le ale ngā luenga le pule ao ao, oi le pule ao ao. O le tua soi fua to tasi. Ina umatuati ngā ina lava ia i opu, umatua o le mai e whape amata mai le i lona ao, se i au i alofi vai. Ina ua walata foi na ua pe fōringa mai tau fai, ia i opu i le tua. Ia mau whape lava one ia walau, ia o woti i le tuai. A watu lo wola, o le la vaola. Vai o au lava tangata sao. Pei tai na tari le tua i o pue. O ia ua whapori ulingia, lau pule i upu ele o i ele poto. O ia ua whapori ulingia, lau pule i upu ele o i ele poto. Whape nalfini ngalo Yesu, o le whete na inga o pule i le melea, o tātou o i ele whaitawinga, o le whangalia luka, o le whi au mo tātou. E teit mi tātou te whese tai ai so whina ngala mo so manatu. E teit mi tātou te le mwhaiona whetu nai. Pe tātou te whaata la whonga, le whainga o tātou ina ia manua ai se loto se tasi. Whape nale wa ailo loto Yesu ina ua whape maia. Ia ona tangata i samul muri a te i karileia. E le o lea tali e lea o Iosef. Le whoma ie, ia e whamaloloa o ia te oe. Tu sa malo whai atu whapea. Mai e le alo utango o e whamaloloa e. O te stau tala mai fua ia te. Whape nā. Le kalesia pa iaia le tua. Ao le se whao whamanatu mo i tātou. Se whao mo tātou a wane aso mo na whao mo ngā luenga. Tala me whaasoro whao ma kā lena. Le whao le kalesia o ao. Mo le neitau sanga. Ia vi ia le tua lau soi fua tau tua. Yesu ke riso e whapena. Nā si teimi lei titi an tau white na i airo na whinangalo pa ia a toa ma le pule. O le pule i a te ia lona tamā i le langi. Le na uwawa atu. E le ngata o le la au mātanga. Na o tangata leanga. Na o tangata mi o leanga e whaatau tawina ai. A uwawa atu Yesu. O lona tiute o le whaalau le leia. O le ale me whaalau le leia. O le matuatu. Watu lona ola ato toa. E whama mawhai na ia mautu mausali ia le lau whatu tua. E o lai le vi inga o le tua o nei i e lua e whavavau e whavavau lava. Ia whalau tele mwhara loto e le nganga pa ia o le tua mo i tātou teito tasi o inga moni ana fionga sa tātou whaitau. Whatu maupe i le tua lona vi inga e whavavau lava. Amene. Tātou vi i le tua, lona vi inga usauni.
o le te talo ma le talo whamanui. Le li ele tua ua mātou toi atu i uluma ni nei Taeao fōu wa e wha i mo i mātou. Lua nganga whatau tō luam, whatau manuia, whatau maua, whatau longolongo. Wa e whangu mātou nei la mātou malolonga le pōi sā, wha malo wha te tele. Mātou mtuata mwhai lava fōi nei Taeao pe o le winga moni o se tasi o sauninga lau kalesia. Mātou o watu le vi inga le whamaluma le whaftai i la ufio nei Taeao. Mātou mfono tala malo watunu a tō mautangata whatuatua. Leo mātou tamao, mātou tina mātua. O i lātou o whamatua i tumu i whiamanga luenga o lau e kalesia i o tiute ma whaiva o e whoa. Leo mātou whanau leo atu fōi nei Taeao i awa onga. Ia me toi foi manuia mai. O le tangata malana e atia. Lo alofa e le uma, ma lo alofa e whamaoni. E o atu i tulinga uma le lolangi, o lo nuu na e filifili whatasi m Samoa. E whai mātou mou nuu, a e whai lau fio mou mātou tua. Ha maloi lau pule whaso soa, e le nei Taeao tama. O lo alofa e le uma, ma lo alofa e whamaoni. Le ngata ina mātou whitai ai pēr ma whawhita uli, ma whita, ma whaingata. Whamai oti, ma whamai whasaua. Te nane foi o le whili mana au, o silo na mātou o ngofie ai. Ia o tiute o mātou whaiva, whamalo, whawhitele e te whio mai. Leo leo maritia lo mātou ola, lo mātou ulufafo, lo mātou ulufale, lo mātou tūlai ma le tautu. Le liele tu ai whamalo i lau pule whasoso. Ai nei loa. Mātou te ulufale mai le masina lona tolu le nei i lona vai aso mua mua. Ma lo whafteitele i le tala inga lau tala le mau ngā luenga mana. Whaaria pēr lau pule au au ma lau sirisiri ese. Au ngā luenga o fōfongia lo mātou wola mai mai. E te au au mao ai mai whatonu tonu pēr o mātou wola. Mai lava ia mātou mātua mātua. Nei o mātua ua wha tamau ai ngaina e lau fio. Whatofisia i mātou mai utiute whaiva mga luenga. A mātou whanau se o lava ia mātou whanau la vaoa. Whanau pepe. Teiteina i mātou mai loa lofa, ma loa lofa muti muti vale. E o atu i tulinga uma le larangi lau whaso sopa ia. Hao le tino le anganga i le mawhau. Whafteitele ta mā. Tele au mea lofa e saunia mo i mātou uma. Whaasili sili ina lava. Lau mea lofa tu tasi. E tasi ai afe. O le whaoritanga na e saunia mo i mātou uma i nea mātou sauwhanga. Mo lo a inga, o lo nuu ma lo malo e whaavau lava. O nei e lua e whaavau. Fia maia, le mātou Tapua'iga nei me Samoa. Le ai ase o mātou e tonu le lei mātou toa. O mātou wangasala tele lava. O mātou tiute, o mātou whaiva, o mātou whatinonga. O mātou upu, o mātou manatu, mawhauwhaunga. E o aila mātou wa mio, o mātou wangasala i uruma i leo noa. Mātou talo i lo walofa whatama. Lo walofa ono sai mele alofa whapale a fio maia. Se ia e whamaina. Mangalo i mātou uma malo atunu. Saunia i mātou uma mo lo finangalo pa ia. Awa o atiri mai, awa i mai whatun tonu pelo mātou o. Ia mātou langona pelo feta laite i to tasi. Ile mātou loto salamo whamaoni o lumu. Alofangia alo atunu ulta mai. Alofangia lau e kalesia o au malana fe au malana tala lei. A tō mau fe au mau ngā luenga o kālena fe au hoi nei tau sanga. Tala me wha solo ea mātou fuafuanga mwha moe moe ngā uma. Se ia alofa whamanuia mai i lo atunu. Lo mātou atunu ua e tofi mātou tino nofo mau mawai o whai mo mātou tofi. Se ia e whatau ma maore nei whamai oti. Se ia e lafo ia i nuu le ai nā. O nuu tua oi fo i mea o tupu ai o mātou whai ngō o mea tupu whana tula. A tō marula lo langi na e whaiari ta mai. E te si le fia mea uma mātou te whai. O mea uma whai e tupu e te si le fia. Lo leo nona e sila ia i e so uma leo nona. Wharia fo i ai mātou lo matau tia ma lo siri ese. E au ngā e tofu tofu ina e fo lo mātou whatu tua. Le lia le tua. Ai titi lo mātou whatu tua se e whatupu teleina. Pea o mātou tau mau malau fio se e alofa whaalata mai. Ave si o mātou o langa le fili mana au. Le leo le lalolangi le malo loi o mātou wala.
se ia foa i mai lo to malie mo lo file mo se ia fa mai se fa ma fana fa fia i loto o ngatia ma fatia fa no loto nuti moia mo mia la u fio nei tuaso te nei ma to mo ia fato nunga o ala folo ma to ola o mo na fato a lo fo marita ma fa manuia lo no mo la kalesia fa manuia si o ma to tu no lau fa na u le la lo langi a toa la ma to tuua o le manuia o file mu le lo fa silsilese la u fio le tu tama ma futa pe ma to no lava nga pa ia fa tu mau yo ma to lunga ma lunga lau fa na u le la lo langi a toa nei ma so uma e fa vau e fa vau lava amen.